guys, jotono hor kaham. Hingke chwng tini hapung raja thangna nai tongo. Hingke se jora khe nai tongbaidi jotono. Hingke onek din wngkha ang video rok khaijiya. Hingke chwng tabuk chini dolo phai tongo, bike rok bai. Hingke nok se jora khe nai tongbaidi. Hingke jese matlab ang jese gam khe phunuk mansak phunuknai, chesta khainai ang nono phunukna bagwi horni simi belai hingke yama sasini kam rok phunuk salo aithai bai salo thangmaliya ang nono phunukna muchung phunuk maliya. Hingke tabuk horo hingke horo phunuk sinai. Matlab horni simi khe bokode hai salni to onek jon video khaikana. Hingke hor nok se jora khe nai tongbaidi hapung raja thangmani taklaini 2025 ni hapung raja thangmani. Hingke chwng tabuk dol khe thanglai nai. Hingke onek no interest nangnai. Ang bo onek no excited. So guys, thanglai tongo. Yaksa bai chalai, yaksa bai maromo se wngsio. Ulta ata bo phai tongo. Da dili bo phaijak. Line khe waise direct. Tuni. Nani, jotok sini team rolai jalai jak, jono bike kaisa, chwng char jon, matlab char jon bolte charta bike, ang bo iro, o onek dai mala kha, rang mangana, mela phai kai, rolai jalai jak, hingke nai tongni nok se jora khai oi, tini koita jora soino sirwk liya, hingke lama bo yaksa rok bai chalaina onek risk, hingke lama rok bo longa longa nai di kirima singsa, hingke nok gari rok bo phai tongo hingke ba orono direct thanga hapung rok kamani tama tama khaimani rok phunui rw sino nok se jora khe nai tongmani. So guys, hingke final phai sokphaikha. Nokni mankha bike park khlai jalai tongo. Hingke nok tak jaga di mankha na maya salai kesa kosto de wngkha. Kosto, onek kosto. Ta wngkha? Birat suffering ma khaikha. Hingke ma Dilip phai sokphaijak bobo. Tano lok rojak joto. Hingke bike park khlai jalaio masa masa khe. Ani bike khe ro kalangkha. Jani jan bike nedi bwswk bike kabang. Pura showroom hai se wng tongsi pura. Tini charge lani phung i nok malik rok chwng bike tonmani. 10 taka, 10 taka khai phungse bwswk bike kai tong hani gari. Kintu nok malik rok bakha gamung ise. Aswk unnoti khaina naisio. Oh, rang manang tiyo. Sri bakha gam. Noni rang 20 taka le. Ani oro 20 taka kore, 100 taka wngnai. 100 taka wngnai. Ro, ro. Ano 80 taka ro. Kago, ta bai ting. Guys, rang maro khapung. 20 taka, 20 taka charge. Nogo phai sokphaijak hingkai bongno ne tino rang roi. Khana khe obai function khailai ne play no. Boro function. 20 taka, 20 taka lama bai. Waise function. O nokhe o tola si thalai no, na ak na khe saka thanglai ne. प्यारी समझ गई। Light ni bagwi o longa rok de rok khlai lang siliya. Hingke nok se suk jora khai nai tongmani. Tabuk bike park khe tabuk khlai jak ni. Da Dilip tongo. Da maising tongo. Mane basara sodi maising tongo. Nung chonai sidi bas jora unnoti ni kok. First time. O lama rok sini gari kya longa rok rok khlai khe kuk satik satik. Jago. Kaham kwrwng khai jate nogo phirogwi kaham kwrwng khai nai thangna johor kutuk jago ang chwngno kha khai. Hingke nok phaijak hingke bo comment sabaidi. Sob so nukjak singno. Kai pra tak. Oroni bari position o naina muchung tongkha. Mane basuk borok bang. Basuk borok bang. Taklai semani salai pung. Semani salai taklai basuk borok bang. Abo nainani bagwi. Onek no excited wngjak bo tabuk. Thangwi tongo. Basuk jora agai nai, agai tongo. Hemwi tongo. Acha. Da khai ni makhang kesa jang nailai. Kesa makhang rok sini public rok no. Good. Phai sokphaijak. Hingke mum dukkathi pailangano. Mate khulumna bagwi. Sinai aro bus rok hi. O kaisa bi, na mum dukkathi mele bi. Roi ro. 30. Kya? Ang ya? 30 taka. Bujak thik wngnai bo, rang manai jak. Obo guys, hingke tabuk hingke saka kalai nai tongmani se jora khe. Erpor se goria soria je kunu nai nai kok obo. Guys, tabuk hingkai matai rok khulum paikha. Ready? Bar jati ke phulwi rwi rokha. Hingkai dolok tabuk matai khulumna hini thangjago. Kokrok bujiya na nok ani gam khe oi. Hingkai tabuk hingkai matai rok khulum paijak. Hingkai tabuk hingkai tola ko thangoi. Kesa masamung rok, rasamung rok, basang kolmung rok. Kesa rolaimung rok nailainai. Hingkai nok tei sukjora khe nai tongbaidi. Are kiyani bagoi. Bo matai khulum jalai phaileka. Tabuk hingkai tola thanglai jalainai. Masa superstar rok ingkorok nailai jalainai. Aya diba? Tola thangnai di tabuk. Tabuk tola thanglai. Hingkai koita rok chwng nogo thanglainai kya sai. Emne 1ta 12ta rok thanglainai. 1ta 12ta rok. Hingkai tabuk khe tani bai thangya nai. Tabuk hingke kiya rest khe nai matai tatai khulum bai. Ano sopai jora hingke ba. Hingke tola ko kiya masa masa mani rok nai nabo nango. Aya diba? Hingke tola thanglai jalai sin sin tabuk. Hingke sukjora khe nai tongbaidi nok. Hai, uthukni khulumung yapharo ani salai okra chakra, ani maphani soman, ani sak soman rokno, ani salai kokoi rokno, jotono ani bakhani hamjakma aro khulumung yapharo. Ang tabuk nokni bwskango gan kaisa hamnani muchungmani bagwi ang sob somoi track bo khobailai tolai tono, aihung kuno jaga bo rachapjakya. Tini ang first time nok bwskango rachapwi khnanai. 5000 guys, 5000. Chok phalai manjakha jodi. Jodi gala phalai manjakha khai ongya. Chok simi se sudu. Gala ongya, sikha do. Guys, ani hothat chakhe yakung kwlwi tongkha. Mane yakung kwlwio mane chopsa khai tongna yakung kwlwio mane masana musugo buya. Irono suru, irono khatam. Tabuk hwnkhe onek kulumtwi kulumtwi wngkha. Ba, ba. Sekal ana he phaijak tabuk je sekal tonglai mani sing. Onek no Tere Naam bo tongo, Mere Naam bo tongo, Salman Khan bo tongo, joto bai malai kha tini. Bakhanai are, are khe jak ma, kiba chari chikon sarok siri chari bai, bai, saila kori khang ma. Aswk. Guys, tabuk khai thanglai jalai kha, dolok tongo, side o. Aram se pura. So guys, hingkha hingkha tabuk nok sokphaikha, mokol nokni khe ani bokota hai wngkha. Onek no moja nangkha kintu, mane dol baksa khe thangnai rok onek aram nango hingkha hingkha aro yo ta hinwi tini puja bo borok onek bangkha hingkha matai rok khulumkha onek no je bimani bikha.